Bonjour à tous ou bonsoir à tous. En tout cas, merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labo, comme d'habitude, dans l'émission Parole d'artiste. J'allais dire dans l'émission Plaisir Créole, mais Parole d'artiste et Plaisir Créole, on aura l'impression de croire ou d'imaginer que c'est la même chose. Mais non, l'un c'est cuisine, l'autre c'est la musique, hein. Enfin, ça, c'est pour la petite parenthèse. Aujourd'hui, dans cette émission-là, on a le plaisir d'avoir quelqu'un qui nous vient de l'île de la Réunion, parce que souvenez-vous, on a eu des gens qui nous viennent de Madagascar, de l'île Maurice, de l'océan Indien, et même d'ailleurs aussi ces derniers temps. Aujourd'hui, il s'appelle Mister L. Il est avec nous. Comment ça va, Mister L ? Ben, Mister L est au top niveau en ce moment-là. Donk, mi aprésié bien le kad isi, inpékab, le travay ke ou fé pou lé zartis rényoné. Ben, moin lé trè satisfé de lakèy, inpékab. La, Mister L, hein, un nom qui pourrait envisager un jour de faire un film de James Bond, hein, Mister L, hein, mi sa pa domann aou poukoi L, ou la di amoin konmsa, out non d'artis sé Mister L, é rod pa dézord, rod pa lo bout, sé Mister L, sé sa ? Mister L, ouais. Mister L, hein. Alors, Mister L, ou lé sur le marché de la musique, comme on dit, depuis un bout de temps, ou bien sinon, dernièrement, ou la gingn in ti, On va dire dernièrement, hein. Dernièrement. Un vieux rêve. Koman la ariv aou sa ? Esplik anou in ti kou. Ben, ce fut un temps, moin la akonpagné une copine dans un studio à Saint-Denis. Oui. É le gars i di konmsa, ah, ou na la tèt d'un chanteur. Mi di, ah bon ? Mi di, moin, néna in mélodi, èske mi gingn mèt in parol dési ? Ben, an 5 minit, moin la mèt in parol si in mélodi. Ouais. Voilà, la komans konmsa la. Ouais. Voilà. É la ariv aou konmsa tout de suite, konmsa, avan té shant in ti pé shé ou konmsa, dousman, dousman, oubien sinon pa ditou ? Non, sé in vié rèv dopi avan, la, mintnan, i komans réalizé ti pa ti pa. Ouais, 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 ouais. É la ariv aou sa, na konbien d'tan sa ? 1 an, 2 an, 3 an ? Ah, plis, moin na dé tit, non, moin, 12, 13, 14 an. Ah, ouais, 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 ouais. Ouais, lé la, lé dan le tiroir la. Ah, ah, ouais, ouais, ouais. É la, mé apré, sa la déklanshé mèm, fo apèl in sha in sha. On va dir, sa la déklanshé, sé mon ami David Louisin. Oui. Ouais, li la donn amoin kan mèm in sakré koudmin. É apré, dan la foulé la mèm, lot, mon frèr de san, Joël Lamonge, li la frékant amoin, é li la prézant amoin Sanji. A partir de la, ben, nou la fé in afèr ansanm. Ah, ou la sort Saint-Paul, parti Saint-Joseph kan mèm, ou la sillonn La Rényon kan mèm, pou la fé la mizik kan mèm, hein. Ben oui, kan Joël la antandu le son, la di, eh ben, sa lé bon sa. Prézant aou Sanji. Ben apré, nou la, konmsa, ti pa ti pa. Ouais, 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 ouais. Mé in gran remèrsiman osi a Claudia Lamonge, la fiy de Joël Lamonge, ki fé le kèr dèrièr, ki fé le kèr dèrièr. Ouais, ouais. Ah oui. Hein, hein, hein. Et cette chanson que nous allons aller écouter tout à l'heure, hein, qu'on va aller faire ici même directement là, et que nous verra aussi à la fin de l'émission, hein, le clip, hein, cette chanson-là, donc c'est une chanson qui était écrite par qui, Johan ou bien par David Louisin ? Ah non, cette chanson-là, pou pa dir dé mansonz, sé par David Louisin. Le tèks sé David Louisin. Voilà koman listoir la komansé la. Apré, nou, avèk Joël Lamonge é avèk Sanji, on a remodifié la musique. Voilà, on a remodifié la musique. Ben là, on a fait... Parce que actuellement, la musique, c'est, comment dire, c'est pas un zouk, mais c'est un... Non, on va dire un genre de kizomba. Ah oui, quelque chose comme ça, voilà, une musique pour danser, hein. Pour danser. Mais quand on l'a fait, cette chanson, quand on l'a fait, cette chanson-là avec David Louisin, là, hein, c'était une musique de kizomba, une musique comme ça, ou bien sinon c'était une musique comme, un autre air encore. Un petit séga peut-être, parce que mi koné David, coucou David, comme li regard anou la, mais David, David i èm bien séga, li, donk, du coup, c'est quoi ? C'était un petit séga, quoi, hein. Donc, c'était, dans l'histoire, David avait déjà fait cette chanson-là pour un autre chanteur. Mais après, moin la u l'opportunité de conquérir cette chanson-là après. Ouais. D'accord, alors, ok, ok. Et on a juste changé le son avec Sanji. Mais pourtant, ou lavé d'autres chansons que té ékri avan. Ah oui, moin na dé shanson, lé amoin, pa mal de shanson. Ah ouais. Pourquoi pas chanter les autres chansons, la chanter cette chanson que David la fait tout de suite là, comme ça, parce que ou la plu èm, moin té san plus, té san bien. Ah, d'accord. C'est un peu mon histoire en même temps, donc, Ouais, hein, hein. Pourquoi, quand David la fait cette chanson-là pou ou, li ékout in ti pé out bann doléans, out bann kozé, ou la ésplik ali in pé, zot la koz in ti pé zot dé avan, oubien sinon, li ariv avèk sèt shanson-la, di konmsa, voilà, sèt shanson-la. Non, non, pran le tan, hein. É ou la di, sèt shanson-la i resanm aou ? Ah oui, David la bien èd amoin, la, sèt shanson la plis 4, 5 an, hein. Ah ouais, quand même. Ah oui. Ouais, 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 ouais. Té anrozistré an kèl ané, sa, hein ? Ben, on va dire 4, 5 ans, ben là, on est 2024, on va dire c'est 2020. 2020 ? Depuis 2020, là, le son était la même, hein. Moin la fé dé konsèr au Roches Noires avec David. Ouais, ouais. Mais c'est un autre tempo. Ben, Ah ouais, ouais, ouais. É la, sé Sanji ki la mèt, Sanji la remèt sa, la remèt se tempo-la, ouais, tout de suite. Nou va alé ékout aou tout de suite, la, fé sèt shanson-la, la, hein, isi mèm, la, dirèkteman, hein, é Richard la déza kalé tout, on va lever la table, on va enlever tout ça, et puis après, nou retrouv anou dans un petit instant, tout de suite, la, hein. Alé pa marmay, alé pa tro loin, rès la mèm, nou revien dans un instant. Koman i lé, Mister L ? Ti doudou lamour, vien karès amoin. Ti doudou lamour. Ti doudou lamour, vien akoté d'moin. Ti doudou lamour. Ti doudou lamour, vien karès amoin. Ti doudou lamour. Ti doudou lamour, vien akoté d'moin. Ti doudou lamour. Es ou donn amoin out kèr ? Es ou donn amoin out kor ? Es ou donn amoin out kèr ? Es ou donn amoin out kor ? Ay, ay, ay. C'est chaud, c'est chaud. Pa bezoin ou la pèr, mi vé k'ou kol avèk moin. C'est chaud, c'est chaud. Pa bezoin ou la pèr, mi vé k'ou dans avèk moin. Ti doudou lamour. Pa bezoin ou la pèr, mi vé k'ou kol avèk moin. C'est chaud, c'est chaud. Pa bezoin ou la pèr, mi vé k'ou dans avèk moin. Ti doudou lamour. Es ou donn amoin out kèr ? Es ou donn amoin out kor ? Es ou donn amoin out kèr ? Es ou donn amoin out kor ? Noël. Eh ben, on est toujours là, comme d'habitude, hein, toujours la même expression, hein, à chaque fois, quand on revient, ben, on est toujours là, hein, avec Mister L, encore avec nous pour parler un petit peu de parcours, hein. Alors, Mister L, nou koné aou dan la mizik mintnan, nou la parl in ti pé talèr, mé nou koné pa ou dan d'ot éléman, parske la, talèr, la, i fo dir, hein, ramas pa manti, si Kanal Austral, ou la fé la kuizine osi, hein, avèk nou, hein. Ah oui. La kuizine osi, sé in gran istoir d'amour, sa, hein. Ben, la kuizine, sé dopi touzour, hein, a fors de rogard lé granpèr, lé granmèr, momon, papa, ben, nou vien kuizinié, mé in vré kuizinié tipik kréol, alor, hein, lo gou kréol. Nou, sa nou vé, sé lo gou, nou. Ouais. Bone kuizine, kan lo moun i vien, i manz, i anklim, mé li rovien, hein. Li rodomann, hein. Dakor. Lo restoran lé a kèl landroi, hein ? Sé aux Avirons. Aux Avirons, hein, i apèl Chez l'Enclume. Chez l'Enclume. Voilà, Chez l'Enclume, hein. É laba, ou la di amoin konmsa, ou na dé ti pla, dé ti kari k'ou fé, ke ou mèm na lo sekré. Ah non, ke ou fé lo sekré la, ou fé inskri dan out testaman. Ah, mon testaman, i donn pa mon sekré. I donn pa sa, out sekré, mé i donn in ti pakèt, si ou vé. Mé sa va pa. Mé la, pou demoun va rogard la télé, va voir in ti pé lo sekré se soir. In ti pé, ou la di, pa de bonpé dedan, hein. In ti pé de sekré. In ti pé de sekré konmsa, hein. Voilà. Parske i di ke la mizik é la kuizine, i marsh pli ou moin avèk sa. Zénéralman, bonpé de jan, kan i fé la kuizine, i shant, hein, osi an mèm tan, hein. É pi apré, la kuizine lé in moman festif é la mizik lé in moman festif osi. Donk, lé dé, pou ou, lé solidèrman lié kan mèm. Ouais, i marsh avèk, hein, parske moin, dan ma kuizine, moin na osi in sal de dans événementielle. Donk, nou fé dé soiré de karaoké, donk, toultan lé animé, alor. Ah ouais, ouais, ouais. É ou na dé kopin konmsa ki fé de la mizik avèk ou. Nou la koni David Louisin, nou la koni Sanji, hein, par égzanp, hein. É souvan, kan ou sort konmsa, ou rankont d'ot pèrsone konmsa ki fé de la mizik konmsa. É tout sé pèrsone-la, i sèrv in ti pé pou ke ou puis amélior in pé out bann morso, oubien resort in ti pé de bann morso, parske zordi, ou na ke se morso-la ki lé sorti la, pa d'ot, hein. Non, ben la, an préparasion, la, na d'ot mélodi lé fé la, i mèt la voi trè bientô, la. Ouais, ouais, ouais. Donk, bientô, nou sa avoir d'ot morso de Mister L, hein. Ouais. Hein, sé sa, touzour avèk Sanji. An préparasion, la. Touzour avèk Sanji. É avèk Sanji, néna osi avèk d'ot osi. Ouais, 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 hein. An parlan d'ot osi, parske néna lo klip osi ki lé sorti de sèt shanson k'ou vien de fèr la, ke nou vèra dan in ti instan. Oui. In klip ki lété fé par ki ? Sanji. Sanji mèm sa, hein. Ouais. Dan lo sid mèm. Dan lo sid. Alor, hein, dakor. La, li lété fé sorti kan, se klip-la ? Ben, se klip-la, sa fé pa lontan, sa. On va dir, an gro, 4, 5 moi. 4, 5 moi, oui, parske na pa lontan ke sa tourn shé nou sur Kanal Austral, la, hein. Ouais. Alor, in tit pou linstan anrozistré, in klip ki lé déza tourné, ki lé la é k'on pé retrouvé sur tout lé rézo sosio osi, notaman YouTube, hein, si lé jan i vé alé sur YouTube, pi sur Kanal Austral, bien antandu, é d'ot morso ki va èt anrozistré é forséman klipé, forséman avèk in klip, hein. Ah oui. On pran lo tan, fé in trik trè kosto la, sera in kizomba bientô la. Pétèt osi in séga osi, on sé zamé. Ah ouais, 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 ouais. Ouais, j'ai les copains i di, « Ah, pourquoi tu fais pas un séga ? T'es réunionnais, fais un séga, fais un maloya. » Parske ou pé alé dan lo séga, dakor, mé ou pé alé dan lo maloya osi. Dan tout. Dan tout. Mé moin lé atiré par lo love, hein. Ah ouais. Moin, sé lo love. Ah, dakor, dakor. Listoir d'amour, donk, Tout bann shanson la, di amoin konmsa, ou la ékri lé sou lo koud la, la, i atann ke pou sortir la. Tout sa, i parl d'amour vréman ? Tout lé zistoir d'amour, zistoir véki, alor. Ouais, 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 ouais. Ouais. Moin na du dancehall, moin na dé zouk love. Dakor, OK. Alor, donk, nou pé atann anou, nou sa pa di out az, mé mi koné parske ou la di amoin talèr, mé nou pé atann anou à ce que maintenant, la mizik èk ou, sa va èt ansanm toultan, ou sa pi kit ali, ou la ? Ah, zamé. Ou kit pi ali, ou la, o kontrèr, la, mé sa va rant dousman é sirman, la. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Lé bon, la, OK. An tou ka, nou remèrsi aou d'avoir venu isi zordi avèk nou, Kanal Austral. Mèrsi d'avoir fé la kuizine osi avèk nou. É koman i apèl la kuizine k'ou la fé la ? Sé koi ? Sété in ti kamaron avèk dé zariko vèr. Néna in non, se pla-la ? Mé pou moin, se ti ropa-la, sé in ti ropa rapid. Pou moin, kan lé klian i ariv in pé an rotar, i di amoin, zot la fin. Ben la, sé in ti ropa vit fé, bien fé, la. Ouais, ouais. Pa tro zépis, plito pli sinp posib. Ouais, ouais, ouais. Mé o gou, kan lé sinp konmsa, lé méyèr. Ah, bah ouais, ouais, ouais. Pa tro zépis ladan. Ouais, ou la fé la mèm vèrsion, mé avèk du poulé osi apré, la, hein. Donk, lé jan ki regard Kanal Austral, ben, bientôt dan lé zémision de kuizine, ou vèra la kuizine de Mister L isi, hein. Donk la, nou sa oir aou tout de suit dan le klip. In klip tourné avèk Sanji, hein. Oui. É le tit de sèt shanson-la, sé le mèm ke talèr, ki s'appelle Ti Doudou. Ki Doudou ? Ti Doudou. Ti Doudou, Ti Doudou. Voilà, hein. An tou ka, mèrsi bokou. I paré ke ou koné shemin mintnan, mèm si sé, ou lé vni avèk Milien Germinal. Mon ami Milien. Ah bon, ki lé avèk nou osi laba, lot koté laba, hein. Donk, bin, la proshèn foi, mèm si Abon lé pa la é ke, non, la, mi koné shemin mintnan, ou koné shemin, hein. Pa de problèm. Lé bon, alor, an tou ka, isi, nou lé dan in karo d'boi. Ouais, le kad lé agréab, donk, moin lé trè kontan, voilà. Ok, mèrsi bien. In ti big up, in ti koukou a la fin pou dé jan ke ou koné. Bin, in ti big up à tous mes enfants, à ma copine Yvonnette, épi in gro big up à Claudia Lamont, Joël Lamont, Sanji, David Louisin, tout lé gars ki la èd amoin, la soutien amoin. Dakor, ok. Ouais. Mèrsi bokou alor, Mister L. Mèrsi bien. Mèrsi. Nou va remèrsié Richard ki lété avèk nou tout le lon de lémision pou prépar tousa. Épi apré, nou, on se retrouve la semaine prochaine dans de nouvelles émissions Parole d'artiste sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. Koman i lé, Mister L ? Ti doudou lamour, vien karès amoin. Ti doudou lamour. Ti doudou lamour, vien akoté d'moin. Ti doudou lamour. Ti doudou lamour, vien karès amoin. Ti doudou lamour. Ti doudou lamour, Christian L.